Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike lehu ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Amma ba'du fa'auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas-sirâtal mustakîm. Sirâtallezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdûbi aleyhim velezzâllîn. Hazreti Müslim Mevud radıyallahu anh, Hazreti Mir Husamuddin radıyallahu anh'un Mesih Maud aleyhissalatü vesselam'ın büyük bir alakası vardı diyor. Onun bir olayını beyan ediyor Müslim Mevud radıyallahu anh. Onun oğlu Mir Hamid Şah sahib bin oğlu zamanında bir olayını anlattı. Nikahını kıydığı zaman. Diyor ki Mir Hamid Şah Bey cemaatte bir özelliğe sahip olmasına rağmen olmadan dışında bir Mesih Maud aleyhissalatü vesselam'ın sahabisi vardı. Onun babasını ile Mesih Maud aleyhissalatü vesselam kendisiyle tanışırdı. Kendi babasının isteğine göre mecburen Siyalkot'a geldiğinden beri onu tanıyordu. Mir Husamuddin Bey Siyalkot'ta yaşayan birisiydi. O da Hazreti Mesih Maud aleyhissalatü vesselam Siyalkot'a gittiği zaman kendisiyle alaka kurdu. Diyor ki orada mahkemede birkaç sene kaldı. Ve o günlerde Hakim Husamuddin Bey ile alaka kuruldu. Ve sona kadar bu alaka devam etti. Bu alaka yalnız onunla değildi. Aksine onun ailesiyle dahi alakası vardı. Ondan sonra Mir Hamid Şah Hazreti Mesih Maud aleyhissalatü vesselam'ın cemaatinin özel kişileri arasındaydı. Bir zamanında Hazreti Mesih Maud aleyhissalatü vesselam'ın meclisinde Hazreti Mir Hamid Şah konusunda zikredildi. Mesih Maud aleyhisselam dedi ki Şah Bey derviş mizaçlı bir insandır. Ve Allah-u Teala bu gibi insanları sever. Hazreti Müslim Mevud diyor ki Hakim Husamuddin Bey ile başlangıçtan beri olan alakaları bu örnekten onların özellikleri belli oluyor. Bir defa Hazreti Mesih Maud aleyhissalatü vesselam iddia ettikten sonra Siyalkot'a gitti. Hakim Husamuddin Bey kendisi gelişinden çok pek memnun oldu. Bir evde kendisinin ikametini bir evde kendisini aldı. Sonradan öğrenildi ki o evin üzerinde çatısında iyi yer yoktur. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam geri gitmeye karar verdi. Munder yani çatıda da 4 duvar olmalı. Öyle bir çatıda insanın yatmaması lazım. Orada uyumamak lazım. Bu gibi çatılarda. Çünkü o devirde sıcak günlerinde
insanlar orada uyurlardı. Çünkü o zaman pervaneler yoktu. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam baktı ki orada çatıda bir dört duvar yoktur. Karar verdi ki ben geri gideceğim. Ve Hz. Müslim diyor ki o zaman benim vasıtamla erkeklere yazdı ki biz yarın Kadiyan'a geri gideceğiz. Şunu da beyan etti ki bu ev güzel değil. Çünkü bunun çatısında dört duvar yoktur. Korkuluk yoktur. Bu kitap, bu mektubu öğrenmez Hüsamuddin Bey bunu öğrenince dedi ki nasıl geri gidebilir? Geri gitsin. Hemen evine karısına gitti ve dedi ki Hakim Hüsamuddin Amirul Mu'minin Mesih Maud Aleyhisselam ile mülaki olma için gelmiştir diye geldi. Mesih Maud Aleyhisselam hemen dışarı çıktı. Hakim Bey arz etti. Ben öğrendim ki siz şu bakımdan geri gidiyorsunuz ki bu ev uygun değil sizin ikametinize. Ev konusunda arz etti. Şu vardır, bütün şehirde hangisi hoşunuza giderse biz onu sizin ikametinizden alacağız. Kaldı ki geri gitmek, bunun için mi buraya geldiniz ki hemen geri gidelim ve insanlar arasında ben rezil olayım. Öyle bir kelimelerle beyan etti ki ve kuvvetli bir şekilde söyledi ki Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam sustu ve sonunda dedi ki tamam biz geri gitmeyeceğiz dedi. Bir olaydan bahsediyor. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına adamın birisi geldi. O dedi ki ben sizi çok methediyorum. Ancak büyük bir hata yaptınız. Siz biliyorsunuz dedi ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dedi ki siz biliyorsunuz ki ulemalar hiçbir insanın sözünü kabul etmezler. Çünkü onlar bilirler ki eğer kabul edersek bizim için küçük düşürücü olacak. İnsanlar diyecekler ki filan bunu söyledi ve bunlar bunu öğrenemediler. Onun için bunlardan kabul etmenin yolu budur ki onların dilinden aynı şeyi söyletelim. Yani ulemalar bu söz kabul etmiyorlar. Ulemalardan söz kabul ettirmenin yolu şudur ki onların dilinden o aynı kelimeler çıkartalım. Ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a söylediği yol şuydu. Siz vefat-ı Mesih öğrendiğiniz zaman seçkin bazı ulemaları davet etmeliydiniz ve bir toplantıda onların önüne koymalıydınız ki Hristiyanları hayat-ı Mesih vasıtasıyla çok yardım topluyorlar ve itiraz ederek İslamiyet'i zarara sokuyorlar. Diyorlar ki sizin peygamberiniz vefat etti. Bizim dinimizin kurucusu göktedir. Onun için o daha üstündür. Hatta kendisi Tanrı'dır. Buna nasıl cevap verelim? Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ulemaları toplayarak sorsunlar. Bunun nasıl cevabı verilsin? O adam dedi ki o zaman ulemalar diyecekler ki siz söyleyin bunun cevabı nedir? Siz diyeceksiniz ki sizin fikriniz kabul edilir fakat benim düşünceme göre Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a bir yol gösteriyor. Filan ayetten Hz. Mesih'in ölümü ispat edilebiliyor. Ulema derlerdi ki evet bu doğrudur. Bismillah diyelim, ilan edin. Biz yardım için hazırız. Sonra aynı şekilde bu mesele olurdu ki hadislerde Hz. Mesih'in tekrar gelişinden bahsedilmiştir. Fakat Mesih Aleyhisselam vefat edince onun anlamı ne olacak? Bunun üzerine bir ulema kendisi hakkında diyecek ki siz Mesih'siniz. Ve bütün ulemalar bunu destekleyeceklerdi. Bu teklifi dinleyince Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki eğer benim iddiam insanın hilesiyle olsaydı böyle yapardım.
şüphesiz. Fakat bu Allah'ın emriyleydi. Allah-u Teala nasıl bana anlattıysa aynı şekilde ben yaptım. Hz. Müslim Mevud diyor ki hileler, aldatmalar insanların hilelerinin ne mukabil olur. Allah-u Teala'nın cemaatleriyle asla onlardan korkmazlar. Bu bizim görevimiz değil, Allah'ın görevidir. Allah'ın işidir. Ve bugünlerde dahi aynen bazı insanlar derler, böyle yapmayalım ve böyle yapalım, peygamber demeyelim ve müceddit diyelim, o zaman mesele hallolabilir derler. Benimle dahi burada bir mülakat yapmak için bir Müslüman gazeteci geldi. Eğer kabul etmezseniz Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamber olduğunu, o zaman ne fark eder? Ulemalar sizin aleyhinizde olmayacaklar. Ben ona ders vermeye çalıştım. Mesih Maud Aleyhisselam'ın bu cevabını verdim. Allah'ın söylediğini mi kabul ederim yahut ulemaların sözünü kabul ederim. Fakat onlar anlayamıyorlar. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bir ilhamı vardır. Ateşten bizi korkutmayın. Ateş bizim, hatta bizim kölelerimizin kölesidir. Ateş bizim kölemizdir, hatta kölelerimizin kölesidir. Hz. Müslim Mevud diyor ki ben hatırlıyorum 1903 senesinde Abdülgafur adlı birisi İslamiyet'ten mürted olarak Arya Hindu olmuştu ve kendi ismini Dharampal koymuştu. Terk-i İslam adı altında bir kitap yazdı. Hazreti 1. Halife radıyallahu anh onun cevabını yazdı. O da Nuruddin adı altında yayınlandı. Bu kitap her gün Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a dinletilirdi. Okunurdu kendisine. Dharampal'ın bu cevabı gelince, eğer Hazreti İbrahim Aleyhisselam için ateşe soğuduysa diğerler için niye soğumuyor? Bunun üzerine 1. halifenin cevabı anlatıldı. Burada nardan zahiri ateş murad değil, muhalefet ateşi murattır. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dedi ki bu böyle yorum yapmaya ne gerek vardır? Bana dahi Allah-u Teala İbrahim demiştir. Eğer insanlar bunu anlayamıyorlarsa Hz. İbrahim Aleyhisselatü Vesselam için ateş nasıl soğudu, o zaman beni ateşe soksunlar ve görsünler. Ben o ateşten çıkabilir miyim, çıkamaz mıyım canlı olarak? Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bu buyruğundan sonra 1. Halife radıyallahu anh Nuruddin adlı kitapta aynı cevap yazdı. Ve yazdı ki siz bizim imamımızı ateşe sokun. Şüphesiz Allah kendi verdiği söze göre onu bu ateşten koruyacak. Nasıl ki Hz. İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ı koruduğu gibi bunu da koruyacak. Bizim imamımızı da. Bir seferinde bunu daha detayını beyan etti ve mucizelerden dahi bahsetti. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ile alakalı olarak dedi ki hangi kitap Mevlana Nuruddin radıyallahu anh 1. halifenin kitabından bahsedilmiştir. Orada yazdı ki İbrahim Aleyhisselatü Vesselam'ı ateşe sokmadan murad savaş ateşidir. Yoksa normal savaşa ateşe girerek insan oradan çıkamaz. Hz. Mesih Maud Aleyhisselam o günlerde Basrama adlı köye yürüyüş yapardı. Yürüyüş için oraya giderdi. Müslim diyor ki ben de beraber idim. Adamın birisi yürürken dedi ki efendim Büyük Molla Bey çok latif bir nokta beyan etmiştir. Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh diyor ki akıllı sözleri kabul eden insanlar bu gibi sözleri çok severler. Bu gibi yorumları. Fakat Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam hemen hemen bütün yürüyüşte bunu reddetti ve dedi ki bana ilham olmuştur. Ateş benim kölem, hatta kölelerimin kölesidir. Eğer Hz. İbrahim Aleyhisselam'ı Allah-u Teala böyle davrandıysa uzak değil ki ateşe sokulmuş olsun. Taun ateşten az mıdır? Ve bakın bu küçük bir mucize midir ki dört tarafta taun vebası geldi ve fakat bizim evimizi Allah-u Teala ondan korudu. Onun için eğer Hz. İbrahim Aleyhisselam'ı Allah-u Teala ateşten koruduysa
bundan ne uzak var ki bizim tarafından Mevlevi sahibe de ki bu konuyu yok etsin. Daha önce zikredildiği gibi Mevlevi sahip onu kesti ve sildi ve yeni kelimeler yazdı. Müslüman diyor ki mucizeler konusunda peygamberlerin düşüncesi kabul edilir. Çünkü onların gördükleri konular olur. Her kim Allah-u Teala ile yarım saat konuşuyorsa, soru soruyorsa ve cevap alıyorsa onun sözlerine özel insanlar dahi ulaşamadılar. Ama insanlar bir yana ki onlar bunun rüyasını dahi görmemişlerdir ve gördülerse bir yahut ikiden daha fazla görmemiş olurlar. Eğer fazla dahi görürlerse kalbinde şüphe olur. Acaba bu Allah tarafından mıdır yahut nefsin bir düşüncesi midir? Ancak Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın örneğini veriyor. Diyor ki burada ben yatağıma başımı koydum. Diğer taraftan hiç ses geldi. Günde sana küfür ettiler insanlar. Bütün gün küfür edildin ama hiç üzülme. Ben seninle beraberim. Ve yatağına başını koymadan tekrar uyanıncaya kadar teselli verdi Allah-u Teala kendisine. Aynı şekilde Hz. Mesih Maud Aleyhisselam buyurmuştur. Bazen bütün gece aynı ilham olurdu. İnni ma'ar Resul'e. Ben kendi Resulümle birlikteyim. Onunla birlikte duruyorum. Hz. Müslim Ebu diyor ki diğer insanlar bunu anlayamazlar. Evet. Allah-u Teala'nın seçkin kimseleri ve hayırlı kimseler bir derece kadar anlayabilirler. Salih kimseler. Fakat peygamberin anladıkları gibi değil. Peygamber peygamberdir. Onunla Allah-u Teala'nın kelamı öyle bir şekilde olur ki onun örneği diğer yerde bulunmaz. Hz. Müslim Mevud kendisi hakkında diyor ki benim kendi ilhamım ve rüyam binlerceye ulaşmıştır. Ancak o zatın yani Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bir tek gecenin ilhamına dahi eşit olamazlar. Akşamdan sabaha kadar inni ma'ar Resul'e akumo ilhamı iniyordu kendisine. Sonra dedi ki sonra bizim görevimiz budur. Kendi büyüklerimize saygı gösterelim. Fakat biz onları peygamberlerin önüne koyduğumuz zaman sanki boşu boşuna onları küçük düşürüyoruz. Her insanın kendi bir mizacı olur. Ben hatırlıyorum Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında genel olarak bu şöhret vardı ki kimi fazla seviyor. Bazı insanlar derlerdi ki Mevlana Nuruddin 1. Halife radıyallahu anh bazen küçük Mevlevi yani Hazret Mevlevi Abdülkerim Sialkoti'yi daha fazla seviyor derlerdi. Biz Nuruddin'in partisinin yanındaydık. Ben diyor ki bir defa öğleyin bir zaman neydi bilmiyorum. Daha önce belki dahi beyan edilmiş bulunuyor ve belki o zaman zamanını beyan etmiş olabilirim saatini. Fakat şu anda hatırlamıyorum diyor. Diyor ki ben eve geldim. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bana yahut Hazreti Ammacan annem oradaydı. Derdi ki Allah-u Teala'nın bize lütufları vardır. Onlardan birisi Hakim yani Mevlana Nuruddin vücududur. Kendisi Mevlana Nuruddin Hazretlerine genel olarak Hakim sahip derdi. Bazen büyük Mevlevi derdi ve bazen Mevlevi Nuruddin dahi derdi. O zaman bir şey yazıyordu ve dedi ki Hazreti Mevlana Nuruddin hakkında onun zatı dahi Allah-u Teala'nın lütuflarından bir lütuftur. Ve biz teşekkürsüzlük olacağız eğer bunu kabul etmezsek. Şükürsüzlük olacak. Allah-u Teala bize öyle bir alim vermiştir ki bütün gün ders veriyor. Sonra tıbba ile dahi meşgul oluyor. Binlerce insan ondan şifa buluyorlar. Sonra şunu dahi yazdı. Bu Müslim Mevud'un önünde olduğu zikrediyor. Diyor ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam şunu dahi yazdı.
ki benimle birlikte insanın nabzı nasıl kendisiyle birlikte çalışıyorsa aynı şekilde bana tabi oluyor. Böyle bir insanın yazısı Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ına mukabil ileri sürülürse, burada mukabele vardı. Birisi Mevlana Nuruddin'in bir yazısını öne koydu. O zaman Müslim Maud dedi. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselam böyle dedi ki Mevlana Nuruddin böyle diye yazdı. Müslim Maud diyor ki eğer böyle bir insanın yazısı Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın önüne konulursa, bütün bu methlere rağmen, övgülere rağmen, sonra kendisini bahsetti. Mesela eğer Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın önüne benim adımı zikredilirse, bunun anlamı bunda başka nedir ki bize küfür ettirilsin. Hz. Mevlana Nuruddin'in yüksek yeri olmasına rağmen Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın gözünde onun yüce bir mertebesi vardı. Kendi kelimeleri demin zikredildi. Buna rağmen eğer referans konulursa Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın önüne, bu sanki bize küfür ettirme gibi bir şeydir. Sonra dedi ki halifelerin saygısı şundadır ki kimin halifesi iseler, kime tabi iseler ona tabi olsunlar. Halifelerin saygısı bununla devam eder. Eğer bilgisizlikten dolayı bir hata olursa, halifeler dahi bilgisizlikten dolayı bir hata yaparlarsa, her kim onu biliyorsa ona söylesin. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Belki siz onu bilmiyorsunuz. Sonra diyor ki Allah-u Teala bize bu bilgiyi daha fazla vermiştir. Bir şeyi, sözü anlamak, onu araştırmak. Bu bilgi Allah-u Teala bize Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın sözlerini anlamak bilgisi halifelere Allah-u Teala diğerlerden kaç kat daha fazla vermiştir ve peygamberlerin sözünü anlama yeteneğine sahibiz. Sonra bunun üzerinde düşünerek biz bakacağız ki bunun anlamı insanların anladıkları gibi midir? Ve biz onu daha sonra araştırdıktan sonra onu halledeceğiz. Ve o hal %90 doğru olacak. Fakat onu halletmenin anlamı şu olmayacak ki biz Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a mukabil olacağız ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın yazına mukabil bizim sözümüzü kabul konsun isimen. Birisi Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın yazısını ileri sürsün ve başkası benim adımı ileri sürsün. Bunun anlamı nedir? Ki beni küçük düşürsün. Bundan başka ne anlamı olabilir? Onun için ister Mevlana Nuruddin olsun yahut ben olayım yahut benden sonra gelen bir halife olsun. Ne zaman böyle bir söz sürülürse ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. O zaman önünde de ki filan halife böyle demiştir demek büyük bir hatadır. Eğer bilgisizlikten dolayıysa senet olamaz. Eğer bilgiyle olursa sanki halifeyi Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın önüne koymaktır. Evet, bu doğrudur. Eğer Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bir referansının da izahatını halife yaptıysa diyebilir ki siz bunun anlamı böyle diyorsunuz fakat filan halife böyle manasını yapmıştır. Böylece halife peygambere mukabil olmayacak. Başka bir halife mukabil olacak. Peygamberin kelamını teşri eden bir insana mukabil olacak. Müslim bu dedi ki şunu da unutmamamız lazım. Gerekli değil ki halifeler her şeyi bilsinler. Hazreti Ebu Bakır ve Hazreti Ömer bütün hadisleri ezberliyorlar mıydı? Aynı şekilde Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın yüzlerce şey vardır ki biz onları bilmiyoruz. Ve diğer insanlar gelip bize söylüyorlar. Ve biz anlıyoruz ki her kimin yanında bu sözler varsa eğer bize anlatırlarsa bize büyük minnetleri olacak. Gerekli değil ki halife her şeyi bilsin. İnsanların çoğu bilirler. Hazreti Mevlana Nuruddin birinci halife, o zaman eshablar mevcut idiler. Onlar Mevlana Nuruddin'i görmüştü
Diyor ki insanlar çoğu biliyorlar ki birinci halife kitapları çok az okurdu. Yani Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın yayınlanmış olan eserleri pek az okurdu. Benim önümde Müslim Mevud dedi ki bu olay oldu benim önümde. Adamın birisi Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a dedi ki siz Mevlana Bey'e niye kitapları gönderiyorsunuz okumak için, o onun uzmanı değil ve bunun uzmanı değil. Bazı insanlar uzman olurlar, bazı kimseler olmazlar. Diyor ki ben hutbeye bakıyorum ama yine de yüzlerce hata vardır. Bugünlerde hatada büyük hata olduğu hutbede ben ıslah ettiydim, fakat ıslah yaparken ilk cümlenin anlamı benim zihnimdeydi. O aslında o değildi ve hata oldu ve o hata yüzünden şunu demek istiyordum. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra ben ondan sonraki cümleyi şöyle düzelttim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in peygamberliğini sonradaki peygamberlik yaparsa, fakat yayınlandıktan sonra ben okudum. İlk cümle tam tersiydi. Benim anladığımdan başkaydı. Al-Fazıl'da bu cümle okuyarak ben hayret içinde kaldım. Asıl şunu yazmak istiyordu. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra şeriat sahibi bir peygamber gelemez. Şeriate sahip olmayan bir peygamber gelebilir ki peygamberliğini aslında Resulullah'ın peygamberliğini devam ettirir o. Kısacası yazılı olan cümle ters okundu. Sanki şeriat sahibi bir peygamberi zikredilmemiştir. Onun detaylarını anlattı. Sonra diyor ki bazı kimseler kitapları okumanın uzmanı olurlar, bazı kimseler olmazlar. Birisi dedi ki Mevlevi Bey bunun uzmanı değil. Siz ona niye kitap basılmadan önce kitapları gönderiyorsunuz? Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki Mevlana sahip meşguldür, hastalara bakar ve beni istiyorum ki kitapları okusun ki bizim düşüncelerimizden vakıf olsun. Ve ondan sonra buna rağmen ki Mesih Maud Aleyhisselam'a tam inanıyordu, fakat yine bazen bilgisizlik olur ve tam ters olur sözü. Onun için ben kitapları gönderiyorum ki kitap okuyamıyor. Benim düşüncelerime vakıf olsun. Basılmadan önce ve okumasına rağmen insan her şeyi hatırlayamıyor. Mesela Yahya'nın katli üzerinde ben her şeyi bilemedim. Mevlana başka bir Mevlana'ya dedim ki onu çıkar. Dedim ki ben Kur'an-ı Kerim'in bazı sureleri her gün okuyorum. Onlardan bir ayetini dahi çıkaramıyorum. Fakat delil ile alakası olursa ne kadar zaman geçerse geçsin ben onun ezberimde oluyor. Benim işimle alakası olmayan ayetleri unutuyorum. Referanslar diğer insanlardan çıkartıyorum. Onun için kendim hatırlayamıyorum. Bundan şu anlaşıldı ki birisi şu ki halifeler eğer öyle bir detay beyan ediyorlarsa ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın açık detayına ters olursa onun hakkında söylemek lazım. Bilgi vermek lazım ve eğer halife kabul ederse ki bu detayı, bu teşrih, açıklama böyle bir Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın yazısından böyle bir açıklama olabilirdi, o kabul edilecek. Eğer yoksa o zaman o düzeltecek kendi sözünü. Kısacası şöyle demek ki öyle dedi ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Tezat nedir? Bunlar doğrudur. Tezat olmuyor. Evet. Bazen bilgisizlik mutlaka olur arada. Sonra güneş ile ay tutulması konusunda bir olay oldu. Diyor ki çok büyük bir hadise vardı bizim cemaatimizin.
bir muhalif molla, zannederim Gujaratlı idi, daima insanlara derdi ki Mirza Bey'in iddiasından aldanmayın. Hadislerde açık yazılıdır ki Mehdi'nin alameti şudur ki onun zamanında ay ve güneş tutulacaklar Ramazan ayında. Bu tamamlanmadan önce ve Ramazan'da bunlar tutulmadıkça güneş ve ay, onların iddiasının doğru olduğuna kabul etmeyeceğiz. Tesadüfen daha yaşıyordu bu molla. Güneş ve ay tutulması oldu. Bu bir gaybi haber tamamlandı, böylece tutulma oldu. O mollanın yanında bir Ahmedi vardı komşusunda, o anlattı, dedi ki güneş tutulunca üzülerek molla kendi evinin çatısına çıkarak yürümeye başladı. Yürüyordu ve de diyor ki şimdi insanlar sapacaklar, şimdi insanlar sapacaklar. O anlamadı ki bu artık gaybi haber tamamlanmıştır. İnsanlar Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı kabul ederek hidayeti bulacaklar, sapmayacaklar. Diyor ki Hristiyanlar dahi bir tarafta kabul ederlerdi ki bütün alametler tamamlanmıştır eski kitaplarda bulunan. Fakat diğer tarafta Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in iddiasını duyunca şunu dahi derlerdi: şu anda tesadüfen yalancı birisi iddia etmiştir. Müslümanların söyledikleri gibi alametler tamamlanmıştır. Fakat tesadüf budur ki şu anda bir yalancı birisi iddia etmiştir. Fakat tesadüf çok tuhaftır. Böyle bir tuhaf yalancı birisine nasip olur, doğru birisine nasip olmaz. Sanki yardımcının destekleyici şeyler olur ve doğru bir insan için olmaz bunlar sözde, zahirde. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın affı ve musamahadan bahsederek bir yerde diyor ki düşmanlar kendisine hangi renkte mukabele ettilerse insanlar onu biliyorlar. Düşmanlar bütün hizmetçilere mani oldular kendisine hizmet etmektin. Su verene su verme, kap hazırlayana kap verme derlerdi. Bazen o af dilemek için gelirlerdi. Mesih Aleyhisselam onlara affederdi. Bir defa birisi bir mahkeme dedi ki ben mahkemeye bakacağım. Eğer Mirza Bey affederse o zaman benim boşu boşuna onu yakalamama ne gerek var? O affetmesin. Fakat diğer insanlar dediler ki hayır, şimdi mutlaka bu şahıs ceza görmeli. Suçlular gördüler ki şimdi ceza mutlaka göreceğiz. O zaman Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına gelerek af dilediler. Mesih Aleyhisselatü Vesselam çalışanları çağırarak dedi ki bunları affedin. Onlar dediler ki biz şimdi söz verdik, asla affetmeyeceğiz diye. Hazreti Mesih Aleyhisselam buyurdu ki af için söyleyenler diyorlarsa biz ne yapalım? Hakim dedi ki aynı şey oldu. Daha önce söylediğim gibi Mirza Bey affetti sonunda. Şimdi bu olaylar, yalnız bundan haz duymamalıyız. Aksine kendimiz üzerine bunları uygulamalıyız. Af ve musamahaya dikkat pek gereklidir. Dikkat etmemiz. Sonra bir olaydan bahsederek diyor ki kendisi yakında diyor ki ben öyle insanlardanım ki insanlara mukabele ederler tahammül ile. Ben kendi kulaklarımla muhaliflerin sövmelerini dinledim, küfürlerini ve kendi önümde oturtarak onların köflerini dinledim. Fakat yine de metanetle bunlarla konuştum. Bu gibi insanlarla. Diyor ki ben taşlar bana atıldı. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a Amritsar'da ateş atıldığı zaman ben küçüktüm, çocuktum. Fakat o zaman bana Allah-u Teala pay verdi. İnsanlar çoklukla arabaya ateş atarlardı, içinde Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bulunduğu arabaya. Ben o zaman 14-15 yaşındaydım. Bir pencere açıktı arabanın. O pencereyi kapatmaya çalıştım. Fakat o kadar kuvvetli bir şekilde atıyorlardı ateş ki benim elime isabet etti.
Sonra Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a Sialkot'a dahi ateş atıldı. O zaman dahi bana isabet oldu. Sonra belli bir müddet önce ben Sialkot'a gittim. Cemaat insanları benim etrafımda bir halka kurmuşlardı. 4 ateş bana isabet etti. Sonra diyor ki Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam kendi muhaliflerine dedi ki böyle celsalar yapalım ki içinde her şahıs kendi dininin güzelliklerinden bahsetsin. Şunu demedi ki ben Allah tarafından geldim. Onun için diğer insanlar kendi dininin tebliğini yasak etsinler, yapmasınlar. Öyle demedi. Çünkü biliyordu ki diğer insanların tebliğin hakkı vardır. Benim nasıl hakkım varsa. Aynı şekilde dedi ki siz kendi sözünüzü ileri sürün. Ben kendi sözümü ileri süreceğim. Ve bu yol ileri sürülmedikçe asla barış olamaz. Ve hak yayılamaz. Dünyada kim vardır? Kendisinin hakkını olduğunu göstermeyen fakat ihtilaf varsa mutlaka onu göstermenin bir fırsat verilmeli. Aynı şey Pakistan hükümeti dahi bunu anlarsa yahut Araplar bunu anlarlarsa o zaman tebliğin büyük yolları açılabilir ve anlayabilirler kim hak üzerindedir ve kim yalancıdır. Sonra kraliçeye tebliğ yapma konusunda dedi ki eski zamanlarda kim krala tebliğ yapabilirdi? Büyük bir küstahlık sayılırdı o zaman bu. Fakat Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Hindistan kraliçesine bir mektup yazdı ve onu İslamiyet'e davet etti ve dedi ki eğer onu kabul edersen iyi olacak senin için. Bunu delilleyince onlar tarafından bir öfke gösterileceğine o mektup hakkında şöyle teşekkür edildi. Senin mektubunu biz aldık. Onu okuduktan sonra biz memnun kaldık. Şimdi bugün acenta olduğumuzu ile bizi suçluyorlar. Bugün dahi kraliçeye tebliğ yapamıyorlar. Bir Türk sefiri bir defa Kadiyan'a geldi. Onun hakkında beyan ederek diyor ki bundan birkaç sene önce Müslüman Ahmedi Cemaatinin kurucusu Mesih Maud Aleyhisselam yaşıyordu daha. Bir Türk sefiri buraya geldi. Türkiye hükümetini pekiştirmek için Müslümanlardan çok büyük para topladı. Ve Ahmediye cemaatinin zikrini duyunca Kadiyan'a dahi geldi. Hüseyin Kami adlı birisiydi. Adı Hüseyin Kami'ydi. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ile konuştu. Zannediyordu ki buradan çok büyük yardım toplayacağım. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ona saygı gösterdi. Nasıl bir misafire saygı gösterme gerekirse. Sonra dini konuşma dahi oldu. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ona bazı nasihatlerde bulundu. Doğruluk üzerinde olmalıyız. İnsanlara zulmetmemeliyiz. Müslüman liderler için aynı yoldur. Gereklidir. Ve dedi ki Rumiz krallık bu gibi insanların kötü alışkanlıklarından dolayı tehlikededir. Çünkü devletin imparatorluğun görevlileri doğru bir şekilde iş yapmıyorlar ve imparatorluğa sevmiyorlar ve onu zayıflatmaya çalışıyorlar hükümeti. Şunu dahi dedi ki Türk sultanının hükümeti, saltanatı yahut hilafet olarak adlandırılıyordu. Onun durumu iyi değil ve ben keşfi yolla onun erkanının durumunu iyi görmüyorum. Ve benim yanımda bu durum ile birlikte sonuç iyi değil. Ve Türk hükümetinin de öyle insanlar var ki mutlaka isyan edecekler sonunda. Bu nasihatler yaptığı zaman sefir bunlardan hoşlanmadı. Şu düşünceyle geldiydi. Ben sefirim ve bu insanlar benim ellerimi öpecekler ve inkar etmeyecekler benim hiçbir sözümü. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ona bu acı sözler söyleyince siz hükümetle büyük maaş alarak ona isyan ediyorsunuz. Takva ile İslami hükümeti pekiştirmeniz lazım, kuvvetlendirmeniz lazım dedikten sonra buradan öfkeli bir şekilde döndü ve dedi ki bu İslami hükümeti küçük düşürüyor.
dedi ki Türk hükümetinde bazı zayıf kimseler vardır. Müslümanlar genellikle dini severler fakat yazık mollalar onları doğru bir şekilde düşünmelerine dahi fırsat vermiyorlar. Bu genel olarak görülmüştür ama insanların kalbinde Allah korkusu olur ve doğruluğu severler. Fakat zorluk şudur ki mollalar onlara belli bir konu üzerinde düşünmelerine fırsat vermiyorlar ve hemen onları öfkelendiriyorlar. Bu sırada dahi mollalar gürültü yaptılar. Türkiye hükümeti Haremen-i Şerife'nin koruyucusudur. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam onu küçük düşürmüştür. Bu gürültü çıktığı zaman Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam buna cevaben yazdı. Siz diyorsunuz ki Türkiye hükümeti Mekke ve Medine'yi koruyor. Ben anlıyorum ki Türkiye hükümeti nedir? Mekke ve Medine'yi korusun. Aslında Mekke ve Medine Türkiye hükümetini koruyorlar. Sonra dedi ki beyan ettikten sonra bir insanın kalbinde Mekke Mükerreme ve Medine Münevvere'nin o kadar sevgisi varsa onlara inananlar konusunda diyebilirler ki eğer onlar yıkılırsa memnun olacaklar. Biz şuna dahi tahammül edemiyoruz ki kabul edilsin ki gerçek manada Mekke ve Medine'yi bir hükümet koruyor. Biz zannediyoruz ki arştan Allah Mekke ve Medine'yi korumaktadır. Hiçbir insan onlara kötü bakamaz. Evet, zahiri manada olabilir. Bir düşman bu kutsal yerlere saldırırsa o zaman insanın elleri dahi altılsın korumak için. Fakat eğer el-Yazubillah böyle bir zaman olursa o zaman dünya görecek ki koruma konusunda sorumluluk Allah-u Teala insanlara verdiği sorumluluk altında Ahmediye cemaati nasıl bütün insanlardan daha fazla fedakarlık yapıyor. Biz o yerleri en kutsal yerleri olduğuna inanıyoruz. Bu kutsal Allah-u Teala'nın celalinin zuhurunun yerleridir onlar bizce. Ve bizim en fazla sevdiğimiz konuları dahi kurban edebiliriz onları korumak için. Biz saadet sayarız. Ve inanırız ki her kim ters gözle Mekke'ye bakarsa bir defa dahi bakarsa Allah-u Teala onu kör edecek. Ve Allah-u Teala bu insanlara bu görev verirse ki bir el onu kör etmek için ilerlerse bizim elimiz Allah-u Teala'nın lütfuyla en önde olacak. Allah-u Teala'nın lütfuyla bugün dahi her Ahmedi'nin kalbinde bu kutsal yerlerin hisler konusunda hislerimiz aynıdır ve inşallah aynı kalacak. Ebedi olarak Allah-u Teala bizim imanımızı dahi korusun ve fedakarlık yapanların ilk saflarında bizi saysın. Namazdan sonra ben 2 cenazeyi kıldıracağım. Gayb cenaze. Birisi Mukarrem Samir Bakhuta Bey'dir. 24 Şubat 2015 senesinde sabahleyin Almanya'da vefat etmiştir. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Kanser hastasıydı uzun zamandan beri. Fakat bu şikayete rağmen durmadan din hizmetinde meşgul idi. 58 yaşındaydı vefat ettiği zaman. 1957 senesinde Mayıs günde doğdu El Cezayir'de ve 1991 senesinde 4. Halife Ali üzerinde biat ederek cemaate girdi. Amir Bey Fransa amiri yazıyor. Derdi ki ben o kadar fazla rüya gördüm ki benim için bir artık mahal kalmadı ki ben Ahmediye cemaatini kabul etmeyeyim. 1993 sene 4 arasında Kasel'in sadır cemaati olarak görev yaptı. 1904 sene sonra 99'e kadar lokal amir Kasel hizmet yaptı. 99'dan 2003 senesinde Hessen Nord regionun regional amiri görevini yaptı. Fransa amiri yazıyor ki 1998 senesinde Fransa celsasına katıldı. Ben ilk defa kendisiyle görüştüm. Konuşma esnasında dedi ki
Hz. Musleh Mevud radıyallahu anh iki divaneden bahsetmiştir. Ben istiyorum ki onlardan birisi ben olayım. O divanelerden birisi. Ve ondan sonra tebliğini gerçekten divaneler gibi tebliğ yaptı. Onun hakkını vermeye çalıştı. 2006 senesinde bana yazdı. Ben muallim olarak hizmet yapmak istiyorum, vakfi ediyorum. Daha önce hizmet ediyordu. Daha önce dahi. Ondan sonra son nefsine kadar güzel bir şekilde hizmet etti dinine. Fransa amiri yazıyor. Ben Samir Bakhuta Bey'i geçen 16 seneden beri divaneler gibi iş yaptığını gördüm. Fransa'nın sokakları, Marrakeş, Garbın ve Karabis'in adacıkları evden eve gitme mecbur olduğu fasıladır. Ben yürüyemiyorum diye demedi. Yayan giderdi. Kilometrelerce tebliğ yapardı ve sorulara cevap verirdi. Hiçbir zaman demedi ki araba yoktur, ben yürüyemiyorum. Hilafeti çok severdi. Aşık gibi. Bir aşkı vardı hilafete. Ve benden hangi mektubun cevabı giderse kendisine onu saklardı. Ve çok saygı gösterirdi o mektuba. El Cezayir'in de birkaç defa tur yaptı ve orada cemaatleri organize etti. El Cezayir sadrı diyor ki yaza rağmen öyle belgelere ki oraya gitmek dahi zordu. Köyden köye gitti yayan ve şeker hastası olmasına rağmen durmadan iş yaptı. Fransa amiri ile Marrakeş'e gitti, Garb'a gitti. Ve o da bir bayram dahi orada geçirdi, Ramazan dahi orada geçirdi. Evden eve giderdi Ahmedilerin. Onları toplardı, cemaat nizamı konusunda anlatırdı. Çok müstakil bir şekilde hizmet etti. Yalnız tebliğ yapmadı, hatta tebliğ ettiği insanların terbiyesini de yaptı ve cemaatleri organize etti. Tunus'te tebliğ esnasında polis yakaladı. Polis nezaretinde dahi kaldı. Ondan sonra Avrupa pasaportundan dolayı serbest bırakıldı. Fransa amiri diyor ki eğer ben şunu söylersem ki o bir cin gibi tebliğ yapardı dersem yalan olmayacak. Son zamana kadar tebliğ yapmak ve cemaat işini yapmaya nasihati etti insanlara. Ve son olarak bizim Rabbimiz Kasel'de ona şu dedi, bana gönderdi, eğer ben bir hata yaptıysam beni affedin. Fakat gerçek şudur ki çok büyük bir vefa ile kendi biat sözleşmesini değil, dine hizmet konusunda da verdiği sözü sona kadar ulaştırmaya çalıştı onu. Din hizmeti kendisi için en önemli iş idi. Gece gündüz. Hilafetin itaati öyleydi ki insan düşünemez dahi. Yeni bir Ahmedi o kadar fazla itaat hissiyle dolu olacak. Kasel'in murabbisi Safirur Rahman yazıyor ki, diyor ki geçen cuma günü hastaneden izin aldı zorla cuma için ve camiye geldi ve resim çektirdi ve biliyordu ki bu son cumamdır, söylüyordu. Artık bundan sonra cuma namazına katılamayacağım. Bu artık sondur. Son günlerde dahi onun şunu istiyordu. Hz. Musleh Mevud Murabbi Bey derdi ki Hz. Musleh Mevud'un yazısı Zikr-i İlahi'nin 2 kopyasını bana verin. Doktorlara vereceğim. Ve bunu hastaneye kendisine götürdüm. Samir Bey hemen karısına dedi ki hemen doktorlara ver. Ve doktorlar dahi
Samir Bahuta'nın ahlak vasıflarından çok etkilenmişlerdi ve sık sık şundan dahi bahsettiler. Biz bugüne kadar bundan daha fazla sabırlı ve Allah'a inanan bir hastayı biz görmedik. Zikri İlahi adlı kitabını verdi doktorlara. Murabbi Bey diyor ki bir defa bir toplantı vardı. Orada karar verilecekti. Misafirler için insanlar gelecekler. Onlar için kaç insanın yemeği hazırlansın ve ne hazırlanalım. Ve uzun tartışma oldu. Şu kadar yapılsın, şu kadar yapılsın. Bunun üzerine Samir Bahuta Bey dahi oradaydı. Temsilci olarak çok öfkelendi ve dedi ki biz küçük çocuklar değiliz. Bize yeniden yasalar öğretilsin. Ve biz bu cemaat bizim için yeni bir şey değil. Bizim elimizde bir nizam vardır. O nizam şudur ki halifenin temsilcisi bizim aramızdadır. Yani murabbi burada mevcuttur. O bize ne derse ona itaat etmeliyiz. Ve onun için bu kadar mı yapalım, bu kadar mı yapalım onu terk edin. Murabbi sahib nasıl derse ona göre amel edelim. İşte bu ruhtur Emirül Müminin diyor. Eğer bu ruh olursa o zaman Allah-u Teala'nın lütfuyla cemaatlerde birlik olacak ve ilerleme dahi olacak. Daima derdi ki bizim görevimiz şudur ki her yerde ne zaman fırsat bulursak Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın mesajını götürelim. Hidayet vermek Allah'ın elindedir. Derdi ki tebliğ benim için bir oksijendir. Allah-u Teala'nın lütfuyla cemaat Kasel'de Pakistan'da birçok gayri Ahmediler vardır ve onlar vasıtasıyla bunlar cemaate girdiler. Kendisinden sonra karısı Meryem Bahuta dışında 3 tane oğlan bırakmıştır. Nuruddin büyük evlidir, büyük oğlu. İkincisi Abdülhakim ve üçüncüsü Münir Ahmet'dir. Allah-u Teala merhumun derecelerini yükseltsin ve onun evladına dahi kendi karakterini benimsemelerini nasip etsin. Elinde bir çanta olurdu daima yola çıktığı zaman. Çanta olurdu. Şimdi dahi Cezayir'e gitmek için yer ayırtmıştı. Fakat ölünce gidemedi. Fransa amiri diyor ki vefatından sonra bu çanta karısına verildi. Baktı ki içinde 2 tane gömlek, bir pijama, bir de ceket vardır. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam 4 tane Arapça kitabı ve benim tarafımdan kendisine gönderilmiş olan mektupları saklamıştı o çantada. Ve Arapçanın 100 tane biat formu vardı o çantada. Bütün yolculuk bununla yapardı bu çantayla ve daima onu yanında bulundururdu. El Cezayir sadrı diyor ki çok ahlak sahibi bir insan, halifenin en güzel şekilde temsilcilik yapan birisiydi. İlk defa ben kendisiyle 2007 senesinde görüştüm. Ondan sonra merhum birinci halifenin emrine göre burada cemaat kurdu. Hasta olmasına rağmen tur yapardı. Hiç şikayet etmedi. Daima ilahi kelimatullah için sabır gösterdi. İstiyordu ki El Cezayir'de bir camimiz olsun ve orada namaz kılalım. El Cezayir'in Araş Şamir Bey diyor ki çok etkileyici bir kişiliğe sahipti ve kendisini tanıdıktan sonra ben kendisini sevmeye başladım. İlk kendisiyle görüştüğüm zaman sordum. Burada bizim bir camimiz olabilir mi bu bölgede? Gülümseyerek dedi ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek aşığına Allah-u Teala'na verdiği söz doğrudur. Yani Mesih Maud Aleyhisselam'a. Burada bir cami yapılınca ben eğer burada yoksam beni unutmayın ve benim için de dua edin. Hayır duada bulunun. Bir gün Bahuta Bey anlattı. Bir Afrika'nın tur esnasında yaşlı birisi elini tutarak birisi dedi ki sana bir hazine göstereyim mi? Sonra cebinden biat kabul edilişinin mektubunu gösterdi. Bu hazinedir. Bunu mutlaka korumak lazım. Plastik bir çanta içindeydi. İşte bu Ahmediler ve ihlasında ileri adım atıyorlar.
Abdülkayyum Bey yazıyor Almanya'dan. Ahmediye halifelerini çok severdi. Delilercesine tebliğ hissiyle dolu çok ihlas sahibi bir Ahmediydi. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kitabını hangi kitapla tercüme edildiyse yahut Arapçada var olan kitapları 3 defa okudu. 3'er defa ve onların büyük bir kısmını ezbere biliyordu. Kasel amiri iken kendi tebliğiyle 18 kavime inanan insanlar cemaate girdiler. Onları tebliğ yaptı ve cemaatin faal durumu haline getirdi. Kasel'de 70 ile 90 Arapların dersini yapardı orada. Gayri Ahmedi çocuk insanlar dahi gelirdi. Orada bir melek gibiydi Kasel cemaati için. Orada cami yapmak için de büyük rolü vardır. Arapça, Fransızca ve Almanca 3 dili bilirdi. Sami Kureyşi Bey diyor ki benim vasıtamla biat etti. Biat kendisine gönderildiği zaman cevap verdi. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın ilhamı yansuruka ricalun nuhi lehim minas samanın misdakıdır. Ve Allah-u Teala'nın lütfuyla bunu ispat etti. İkinci cenaze Çodri Beşir Ahmed'indir. Çodri İbrahim'in oğluydu. Şeyhupura'da yaşıyordu. 77-78 senesinde biat ederek cemaate girdi ve onun kardeşi daha sonra 2 kardeşi ve bütün ailesi biat ederek cemaate girdiler. Rachna Town da yaşıyorken İslah İrşad ve Sekreteri Umur Amma sekreterlikliğini yaptı. Görev yaptı. Belli bir duruma sahipti. 7 Eylül'de 2011 senesinde Rachna Town'da muhalifler kendisini evine yakın olarak öldürmek için saldırı yaptılar. 3 kurşun isabet etti. Birisi boynuna ve 3 tane göbeğine isabet etti. Bir hafta Lahor'da tedavi gördü. Ondan sonra Rabvah'a gönderildi. Fazıl Ömer Hastanesi'ne Allah-u Teala'nın lütfuyla şifa buldu. Ve katillerin, saldırganların iddiası Gayr Ahmedi bir yeğeni Zayd Ahmed oldu. Onlar elinde dava açan. Sonunda katiller bu mafya bir toplum, bir taife olurlar. 2015 senesinde yeğenini dahi şehit ettiler. Gayr Ahmedi'ydi. Bu durumda Çodri Bey kendi ailesiyle birlikte oradan Rabvah'a nakl etti yerini. Kanser teşhis olmuştu. Hasta tedavisi edildi ve sonunda takdir üstün çıktı ve vefat etti. İnna lillahi ve inna ilahe raciun. Daima karısı der ki çok yumuşak mizah, huylu birisiydi. Namazlara dikkat eden, anne babaya hizmet ettiğini gördüm. Çok sabır eden ve sade bir insandı. Merhametli birisi idi. Kendisi zarara girerdi ama başkasına zarar verdirmezdi. Bir muhtaç sahibini bırakmazdı. Daima herkese yardım ederdi. İster Ahmedi olsun ister gayri Ahmedi olsun. Teheccüdü kaçırmayan, daima camide namaz kılan, camiye giderek namaz kılıyordu. 3 yetim çocuklara bakardı. Muhaliflerin zikri dahi varsa daima dedi ki dua edin Allah-u Teala onlara hidayet versin. Kendisine saldırı yapılınca hasta bakıcılık için giden insanlar dediler ki Allah-u Teala onlara, o zalimlere ceza versin. Dedi ki şu dua edin Allah-u Teala onlara hidayet versin. Allah-u Teala'nın lütfuyla Musi idi. Ve Bahişti Makbara Rabvat'a defnedilmiştir. 63 yaşındaydı vefat ettiği zaman. Karısı ve 2 tane oğlu ve bir kızı vardır. Allah-u Teala hepsine sabır nasip etsin ve merhumun izi üzerinde yürümeleri kendilerine nasip etsin. Merhumun derecelerini yükseltsin. Amin.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.